Үтүө күнүн күндү остуоруйа истэр дьоро киэһэ тэрээһиҥҥэ мустубут оҕолор уонна ыалдьыттар. Бүгүн эһиэхэ бэйэлэрин остуоруйаларын кэпсиэхтэрэ Харысхал уонна Мария Улаараптар. Атыыр аҕыс атыыр улаатар харысхал Аан дойду таҥара харбыт Иитэн ыйаппыт сайынын уоттабын дуу, кыһынын уоттабын дуу Киһи эппит оҕустан сылгыттан ыйыт Таҥара кэлбит сылгыга уонна эппит сайынын уһатабын дуу, кыһынын уһатабын Сылгы эппит сайын мин туйахтарым тоҥоллор, билигин сайын уһун буоллун Таҥара хайбыт оҕуска ыйыппыт: сайынын уһатабын дуу, кыһынын уһатабын дуу Оҕус эппит: «Сайын мин муннум сытыйар, ол иһин кыһын уһун буолуо» Оттон таҥара сайынын уһаппыт Кыччаппыт. Сайынын кыччаппыт, Кыһыны. кыһынын уһаппыт. Охсуспуттар. Сылгы оҕус тииһин хоторо тэбээспит, оттон оҕус кэйбит сылгы үөһүн дьөлөйөн аспыт. Оттон оҕус тииһэ суох сылгы үөһэ суох. Мария Уларова Ыт күлүүһүнү буолааччы таҥараҕа көмөлөһөр, таҥара ыкка биир дьааһы араттарбат, ыттан күлүүһү бэйэтэ көрдөһөн арыйар. Арай биирдэ таҥара үлэлии барбыт, ыт интэриэһиргээбит дьааһыкка туох баарын. Ыт күлүүһү ылан дьааһыгы эрэ турдаҕына таҥара киирбит. Ытым аанын ылан чаачы быраҕар, онно этэр: «Миигин күлүүһүнньүк ылбаппын, ыт көрдөһөр, миигин күлүүһүнньүк ыла түһэр» диир. Миигин талбыккынан сууттаар, ыт күлүүһүнньүк буолааччы таҥара үлэтигэр барбыт. Ыт таҥара эппитин умнубут уонна дьааһыгар эрэ турдаҕына таҥара киирбит, күлүүһүн ылан уонна этэр ыкка: «Итиннэ аат былаана баар, мин эппиппин кээстин, Саҥарар саҥаҕыттан батаҕан аҥаар өйбүн хаалларабын, икки атахтаах доҕор гына илдьэ сырыт диир. Ыт хайа саатын ылан барбыт. Баран истэҕинэ бөрөнү көрсөр, ыт саатын ылан бөрөнү ытар. Бөрө өлө түһэр Ыт санаатыгар этэр: «Бу бөрө мөлтөҕүн, ыт бара турдаҕына биир эһэни көрсөр, ыт саатын ылан эһэни ытар, эһэ өлө түһэр, ыт санаатыгар этэр: Бу эһэ мөлтөҕүн диир, ыт бара турдаҕына киһини көрсөр, ыт саатын ылан киһини ытар, Киһи аһардан биэрэр ыт киһи саатын ылан ыты кыҥыыр, ыт куттанан түһэр. Киһи ыкка чугаһааммын тутан баайан илдьэ барар. Онно этэр, ыт санаатыгар этэр: «Бу икки атахтаах күүстээх» диир. Таҥара күлүһүнү буолар эрдэҕэр икки атахтаах тоҕор гына сылдьар үчүгэй эбит диир. Онтон ыла киһи уонна ыт доҕордуу буолбуттар. Арай биирдэ киһи уонна ыт бултуу барбыттар. Ыт саатын ылан сүүрэкэлии дьааран чоҥочоххо быһа таттарар. Ыт саатын сүтэрэн киһи ытын саата оһох илдьэ сылдьар буолбут. Онтон ыла ыт чоҥочоххо иттиир буолбут.